Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailangad itinagan Alisa, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Kadang Pascual family ni Auntie Sally kan Uncle Lito Kadang ti Sitio Bucana Barangay number 10 Parparorok Vintar Ilocos Norte from John Ray Kadang vlogger ti Vintar Ilocos Norte. Odlus family dita Kalaokan Liwan Rizal kan Agurin family ti Tabok Kalinga from Marilu Odlus ti Hong Kong. Tibayan family ti Santa Barbara Pangasinan from Priscilla Cabral. Paneda family ti Rosario La Union from Ipe Paneda. Happy birthday Janice Rivera ti Purok 5 Umingan Pangasinan from Oliver Gutierrez. Shout out kada Estela Ascueta, Jasmine Rivera, Liberty Jocelyn kan Mary Grace Enrico. Malilay Kadabos family from Maricel Kadabos ti Hong Kong. Karil Baday ti Quirino Province from Kazel Baday. Alejo Mundo kan Taberna family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Castro family ti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Rakino family da Sofia Angela, Sofia Angeline, Madam Jaylin Onate ti Punta Apari Cagayan. Siasi 61892 in
International, Montreal, Quebec, Canada from Clifford Rakino. Janric Princess Athena, Prince Kian, Tatay Gani Matusalem, Kim, Lady Len Canayan de la Cruz from Jenny Lynn Matusalem. Shout out kada Joan Revilius, Adela Vergara, Imelda Cabang, Belinda Ramos, Harold, Leonora Bautista, Cristel Telan, ken Maribel Bowat. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lisa. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Agraman ng dagiti padak adumdumag. May saakmat a subscriber ti YouTube channel yu. Ilingad naklaangan itinagan Alisa, gam dispensaram, no jakon inlanad pa'y ti address ko, ta medyo maselan ti pakasarita akmanang. Naawis akmat amang isalaysay iti padas ko, barang makaibati iti adal kadag iti dumdumngag, kat sapay ko mata mapilimat amay kanbiag, babaan to'y programa yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Mama, agawid tayo kuman. Nagpapanawin dagiti nakitabon ka ni Papa. Lisa, anak. Husto kuman. Di kayo nagsangit, Mama. Ni, sino nga tayo lalaki? Apay adi matla pumanawan. Italaga nakitak data. May kangarudan. Agawid tan. Mabit lang, Mama. Kasaritak la day ta lalaki. Ani, kunak no datalangan tada dito'y ayan tinakaita naman ni Papam. Mabit lang, Mama. Excuse me? Nadlaw ko lang. Itay pa nga da ka dito'y nakaita naman ni Papak. Am-amom ka dito, amak? Siyak ni Julius. Anak-nakmat ti amam. Ha? Anya dyan ang nagko akinunam. Anak na ka ti asawak. Awan ti intensyon ko amang gulo. Kaya't ko kumalang ngayam amo ti bagig. Diyos ko. Saan ka nga mo? Kad nakarkaro saan ka maawat akabsat ko? Lisa, bayam kumapay ngagpalawag ni Julius. Ha? Uncle Danny? Am-amom na ito lalaki? Wen, katagpay so ti ibagbagana. Siya ti makaamoy ti amin. Kaya't mo asawan, Danny. Amom nga da sa bali nga anak di kapsat mo. Kat saan mo nga imbagbaga kada kami? Panghasyo, saan kayo kumanga agsubang? Diyak nagayatan ti kastoy kinataok. Diyak nagayatan na di makilak nga awan amak. Kat, basol mi dayta. Kasta ka di? Saan? Ngamjak mo't pakabasulan ti kaadak ita ditoy. Diyos ko. Hanyan da ito'y apagdan. Nagpaiso kabsat ka. Sa dino ti ayan mo, idi kasapulan na ka ni Papa. Agwalwala nga kiti kalsada. Kabayatan di pa nagnaadyo at napinta sa pagtaangan. Addaak iti kalsada. Agsapsapo laki di pakitaggadak. Tapno da pagbiag. Awan bibiyang may tibagbagam. Pumanaw kan. Saan da ka kasapulan dito eh? Jack Maklon, Mama. Jack Maklon nga dapay sa bali nga anak ni Papa malaksid kanyak. Anak, saan laang nga si katinasakitan? Uray siyak. Siyak nga asawa na iti 30 atawan. Ipag. Mano atawan alino ko na tayo ni Papa.
Mano atawan a pinagbalin na tayo atanga. Asino ti mangipagarop? Akalaat nga damaam-am mo tayo aputot day di papa. Iti mismo at tabon na. Lisa, kaanakan. Diyak kumamat pa dyan, anak. Ngamitay bing-ming-mingak na imbag day dyan lalaki. Kaing ingas launay day di papam. Idi ka bambanwagan na. Mama, saan nga umdas day dyan pamanagnak nga isukat kabsat ko? Lisa, kaanakan. Ipag, nabayagan na kayat kung ay baga da ito kada kayo. Naman niya, Uncle. Pinilim tinagulimak. Kabayatan na al-alilawan na kami ni Papa. Pakawanandag. Ngamjak kayat ang madadaal ti pamilyayo kadagiti apanawan. Patpatgan na kayo unay day di papam. Nupod nung ay patpatag na kami. Apay ang naaramid na ti kastoy. Apay ang kinabaalan na ginuliban ni Mama. Lisa, agkalma ka kuma. Lisa, anak, pang-aasim. Agkalma ka kuma. Awanan day di papam. Ang mga nukasayaatan no aklunan tayo laangan. Saan, Mama? Diyak maaklon day to eh. Kat iti ka anuman. Diyak tumaaklon nga dapay sa bali nga anak ni Papa. Iti rin nabii nga agmaymay sa kamat maturog iti siledmi ka ni papam. Ikagkagumaak alagipan, no kaano anang rugi alim mamiis kanyak day di papam, anak. Awan basol mo, Mama. Ni Papa tinanggulibkan ka. Ngam asawa nak ni papam. Apay ajak pulos na dlaw. Kan kasano anamati ak kadagiti ibagbaga na arason. Tunggal saan nga agawid dito'y balay. Gaputa na mati ka itinapod na panagayat. Gaputa patpat ng unay day di Papa. Lisa, anak. Aday pudnukan ka. Ha? Anya day ta, Mama? Idi naidalitan day di papam. Ada na ibaga na kanyak. May papan iti kaadda ti sabali aputot na. Anya? Apaya din yung imbaga adagos kanyak. Gaputa impagarup ko no agam ang mga ulaang day di papam. Gaputa namnamaak asaan apudno. Gaputa mabutangak iti sakit. Aposible amariknak no bilang taagpayso. Isumat lagayam. Asan ka unay anak laat, idinyam amuna ti bagina day dyan, Julius? Nalabit agaputa imunan ang naibaga kanyak day di papam. Ngam kasi tinakunakon, nang namnama akasaan apudno. Mama, katita, jak amuno anya tinasaksakit. Ti pananggulib ni papam kanyak. Wano ti kinapudno. Asaan kun amasidir? Adya kun maipapas ti gurak ken kuana. Saan mata masapul aguraang, Mama? Ngam di na kayat asawan amasapul nga aklunan tayo adagos ti kinapudno. Imbubus ko ti intero panawod ko iti amam. Iti pamilya tayo. Ngam iti likudan day ta. At dapay gayam sa bali a pamilya ni papam. Awanan day di Papa, Mama. Datayo laangan tinabati. Nagsakit anak ko. Diyak mailadawan ti marikriknak. Ita nga awanan day di papam. Santurimwar ti palimad na. Di kagdanag, Mama. Adda aklaan dito'y. Duwata amang sango iti daytoy apan nubok.
Uncle, kaano pa nga amuyo ti maipapan ka ni Julius? Nabayagan, Lisa. Kabambanwagan pa'y laeng ni Papa. Muna na anak ni Julius, sakbay nagkalaysada kan ni Mama. Anya? Oh. Kayat mo asawan, Dani. Adagaya man anak na, sakbay ang nagkalaysa kami. Wen ipag. Ngam napasamak laang daydi, gapu iti may sa Arabia na labas ti kinabartak na. Diyos ko. Isumat lagayam nga adadagiti gundaway nga awan ni Papa. No adadagiti espesyal nga okasyon, kas kuma iti Paskwa. Kanayon nga ibagha na idi. Nga adda ka no business trip na iti sabali a lugar. Nalabit nga iti lakit di lugar da Julius kanti inana ti papapanan na iti. Takas tamat tinakuna na kanyak maipapan iti palimod na. Katawan ti inaramedyo, Uncle. Na ito radyo tinagulimag iti naunday a panawan. Lisa, pinaadas ko a kinasarita day di papam. Imbaga ka saan narumbang kar aramiden na. Ngam di nakimpangag. Tasikon kan kuana, di na kanukaya tatalikodan ti responsibilidad na. Ngam di namat kaya ta madadaal ti pamilyayo. Isumat lagayam. Nga dadagiti ka nito akas na nakaadadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Panagrik na kaslaawan di ti balay. Kunak no mariribukan laang gapo iti trabaho na. Ngam kayam. Oh. Ipag. Di kaila ka din na asyan, idi kada kami, Uncle. Nangruna kan ni Mama. Kinapudno na kaanakan. Inaldaw amakon konsensya aksipod na amwak ti amin. Ngam pinilig tinagulimag. Kat day tatidak kalabidot anaaramit ko. Adu atawan tinasayang gapo iti dayta kinaulbod. Oh. Apay nga italaang nga impudnob ti amin, Dani. No kaano analadawan ti amin. Pakawanan dak kumaipag. Kaanakan, Lisa. Maawatak mo bilang kagura dakon gapo iti palimod ti kabsat ko. Ngam sapay la kumata mapakawandak mutlaeng. Sapay la kuma. Jak amo, noon niya ti rumbang amariknak iti daydi akanito manang Emmy. Rumbang ko mga agladlading itak idi, gaputa ka itabtabon launay daydi Papa. Ngam naglalaukan ti riknak, gapu iti naduktalan mi apalimad. Ultimo ti rumbang amariknak idi para kan ni ulitag ko adani, jak maawatan manang. Yik-ikis ti panunot ko agoraak ni Uncle Danny, gaputa nagilimad kada kami. Ngamyar arasaas mo tiriknak, nga awan basol ti pangamaek, tano panunutan anaimbag, at damot kinapudno ti rason na. Posible amarakrak ti pamilyami, no nasapsapa anaamuan mikan ni Mama ti palimad day di Papa. Agingga nga iti maysa nga aldaw, ginagaran na kami ti putot day di amak. Nalabi ta sana ka welcome dito eh. Ngam sana rumbang aguli makaklatan. Awan ti karbangam nga agsao iti kasta.
Nang runa no si sasangot ti inak. Jak pinili ang maitawa ka, kastoy. Jak mo't pinili nga ilimod na kada kayo day di papa. Ngamti kayat ko, bigbigan takmat ko ma. Kayat mo abigbigan da ka? Itatapin mo sayon day di papa. Mangmangag mo ka di ti bagbagam? Sa anak nga may dito itap na mangriribok. Kaya't ko lang nga ilaban ti karbangak. Saan nagapo iti kinabak nang no apay nagpakita kon. No dikat gapo iti kinataok. Pues, apay nga rod anadakamat mo ti kinabak nang no saan akwarta ti al-almanam? Tinak ngamin maawatan. Awan na pulos ti naibati kanyak day di papa. Pudno adim makilak iti rigat. Ngamjak almanin apulos ti kinabak nang. Nalakalaang tarakan ka nga isawang mo dayta. Ngam sa anak abasta mamatikan ka. Sikala ang timakam mo no anya ti pudpud no aramtam. Maawatan ka. Katadakan ka no dinak patsyan. Talaga ang maagak. No apay ngamin nga imayak pay lang dito nga ure amok ang masakitan naklaan. Talaga ang maag ka. No pagarupam nga aklunan da ka nga agbalin akamang ti pamilyami. Nasakit dagit isaw-sawang mo. Nga mulitak. Jak al-almanan ti kinabak nang. Tikid-kid daw aklaan. Bigbigan da kumamot aputot day di papa. Barang no mapunasan ang mabimpinsan ni Diriknak ti kinapudno, maipapan iti kinataok. Sa balasang kau. Puno ka di jay nadamag kau nga adta ka nun nagparang aputot day di Rodolfo itiruar. Wan nga rod tata. Kat di mi pulos ni namnama day ta napasamak. Ay una yan. Nakasingsing put day di amam iti panagkita dagiti kalukaran tayo. Jakla pag-arupan nga damat gaya mintalimang naapalimad. Napalalo mo ti panakaklaat mi ka ni mama. Idinadoktalan mi day tata. Ay kaitaan na ti plano yu ita may papaniti day ta na doktalan niyo iti inab. Jak pa'y kaya tapagsaritaan ti may papaniti day ta. Saan pa'y analawag ti amin tata? Ibagbagama ti daduma kalugaran tayo, masapul mapatawidan matikabsat mo iti ama. Umanugot ka kad iti dayta, Lisa? Diyak ka mo, tata. Nariribok pa'y ti amin. Diyak pa'y makapagpanunot iti nasayaat. Sapay la kumata maornos yu ti amin. Taawan, tinasayaat nga itdan tigura balasang kau. Makaamuditan, tata. Makaamuditan. Agsasarita tayo kumay tinasayaat, Lisa. Julius. Mama, amo mo ta nagrigat kung aklunan ti may papankan ko, ana. Lisa, anak. Di ka madanagan ta maawatan ka, ading ko. Di nakawagan iti ading, ta saan ka kabsat? May sa adara tagtartaray ka tagiti orat ta. Dara? Day talaang ti pagpanpanakkel mo? Ngam di mo amo noon niya sakripisyo tinagdalanan ti pamilyami. Lisa, anak. Di nak mababalaw no kastoy man ti kinagubsang ko ita, mama.
tadyak pulos maipapas a panunutan. Akabayatan ti panagledled daang ta kadagidi gundaway akaawan day di papaiti nata. Adagayam sa bali a pamilya a parparagsakan na. Nagbidot kay ti dayta. Ta saan kami ang nagbalin a naragsak? Idi dumakdakkelak. Saan na nagpakpakita ti amak? Awanin na pulos ti suporta na kanya kalpasan ti sumagmamano adara sa panagpakita na kada kami idaubingak pa'y. Katita, kayat mo ti agsingir? Kayat mo nga aklunan da kaakamang ti pamilyami, tapno at damot tawid mo. Diyak al-almanan nga aklunan dak. Kayat ko kumalang irespeto dak. Abigbigan nyo ti karbangak. Katsyak, ayan ti serbi ti karbangak. No itulok kulatan ang mapasamak, dagiti kayat mo ang mapasamak. Oh, Lisa, anak, amok nga agpapada tayo ita mariribukan. Agpapada tayo ang masaksakitan. Ngam agdadata ti kinapudno, asaan abasol ni Julius ti basol day di amana. Oh. Maawatak mama, amin tayo dito'y katbiktima. Ngam apay ada tayo laang ti rumbang agpabusoy. Kaputa awanan day di amata. Awanan ti mabaling ko apagdamagan. Da kayo laangan ti nabatbati. Kat day tati nasakit. Gaputa oray awanan day di papa. Masaksakitan tayo pay laang apada-pada. Agiaman na, napinastrat na dito'y pagtangan niyo. Kasi tinakulakon, lulanak ni Julius. Kaya't kulako mga ilawlawang tibiyang ti apukok. Nuapay ang nagpakitaan ka na kayo. Kinapudno na, saada kaya't ti ina ni Julius, nga agparangpay ka na kayo ti apukok. Anya, ngamapay, gaputa nagbuteng ti anak ko. Amo na nga awan laban na kada kayo. Sika ti legal nga asawa day di Rodolfo. Baknang kayo. Ngam ti anak ko. Anak laeng ti adakan ko na. Apay nga italaeng tapimusayin ni Rodolfo. Sa kayon to nagparang. Kaya't kumadya anak ko tinauli makapanagbiag. Ngam ni Julius. Kaya't naatakwatan ti pudno a kinatao na. No asino ti amana. No sadino ti naggapuan na. Kat ti kasukat na. Ti pan nakariribok ti pamilya a naulila day di Rodolfo. Ay, dispensarin nyo lakuman. Saan nakagkidkid daw iti dispensar para kini Julius nga apukok. No di kat para iti anak ko. Ti ina ni Julius. Gaputaging gaita. Nagdagsan pa'y laag abakbaklayan na tinapasamak. Amo gawan karbangan mi nga agpakita ita. Ngam kaya't milamamuan nyo. Analadingitan kami ba't iti ipupusay ni Rodolfo. Nagsakit a panunutan. Amay may sala at tao tigapuanan ti pan nakapasakit tayo. At taditaan, kabsapay lakuma, tamapakawanda kami gapo itinapasamak. Katsapay lakuma, tamaaklon nyo ni Julius nga apokok. Basta-basta ti saem, agapuanan ti panakaamamumi ka ni Julius manang Emmy. Talagaan na laos apungtot tinariknak para kan kuana.
Ngamjak mat ilibak nga adda pasat ti pusok amang ibagbaga nga awan basol ni Julius iti napasamak. Kat saan arumbang aguraan mi. Nakarkaron ang nariribukanak gapu iti aglalauken ariknak iti daydi agundaway. Agingga adimteng ti kanito ajak pulos impagarop manang Emmy. Mama, nakitam ka di kawas ni Julius iti naudi pa nagsasarita tayo. Abot ti sapatos na. Kanti kawas na. Madlaw adaanan. Wan anak, nadlaw ko ba't dayta? Diyak mo no maasyanak kan kuana. Uwan no anya ti mariknak. Saan nga ta nakababain? Nagbiag tayo ang naginawa? Ngam ni Julius kat saan? Idi, ti amok, dua talaang a pamilya ni Papa. Ngam ita, kasladjakon amuno asino at talaga ni Papa. Saan ba tamasapol nga aklo na maadagos ni Julius, anak? Gamsapay la kuma, ta saan mo matakadurman, gapu iti naggapuan na. Nagrigat, Mama. Sana kas Karina. Ngam idi nakita ka rimor iti ridaw ti balay tayo ni Julius. Kasla, di magsan ti riknak. Abangan no daytan ti mangipasibunaag. Abasapol alipata mon tiguram kan kuana, Lisa. Diyak kaya ti gulo, Mama. Diyak kaya ton ti riri. Ngam kasano no ti ranta na laeng kat alaan na ti bingay na iti kinabak ng anapanawan day di Papa. Si ka mismo ti makapanagnak iti dayta anak ko. Ngam ti saludsod. Kasano, no nagbindot ka laeng iti panangipapan. Diyak ka mo no niya ti rumbang asawak, Mama. Mati kawak at talaga. Naimbagtaada ka, Julius, anak. Mabalin ka kadi akasarita. Sige, tita. Ngam, no may papanititawid ti pagsasaritaan tayo. Maawatak no saan da ka kayat na ipayan. Saan aday tati kayat ko pagsaritaan ta? Nabayag a pinampanunot ko. Norumbang nga aklunan ka. Ngam kinagpaiso na. Kagurak ti amam. Saan asika? Maawatak, tita. Jakmat nagayatan da ito'y. Amom, ado dagiti nadlaw kon ni Rodolfo idi paylaeng. Ngam jaking kan kano. Ngam idi danda ni pumusay. Kat inaklon na nagbasol kanyak. Nga da sa bali a babae na. Kaslaada ng bagsul kanyak iti daydi a kanito. Jak mailadawan, noan niya sakit tinarik nayo, tita. Tilinak amyo. Posible, anadagdagan pa'y day taga pwede pa nagpakitak. Ngam kayat ko lang amayam amo ti bagik. Isong enterturod ko ti imay, simango kada kayo. Anak na kamot ni Rodolfo. Katuray na sakit nga aklunan. Adakar bangam amangam mo. No asino tinagtaudam. Agyamanak. Uray kastoy lang. Naragsaka kon. Umdasan da ito kanyak. Tsaka mo no kabailan ka nga ibilang nga anak ko. Ngam bigbig-bigag ti kinataom. Oray sanda ka maaklo na dagos. Pagyama anak latta, ti panang bigbig yu kanyak.
Saan kaya mapabasol no kastaman bilang ti marikrik nayo para kanyak? May salaan ti dawatag ka, Julius. Saan mo kumaga itulog? Amadadaal ti relasyon nyo itinabat-bati pa'y apakanaglagipan ka ni Rodolfo. Di Lisa, urnusam ti maipapan ka na kayo no kabailam. Amuklatan, simangbay ka ditoy. Tapno dawatom ti bingay mo itinapanawan day di papa. Saan ka di? Saan lang nga day ta? Kaya't kayo amam-amo na imbag. Kaya't ko masarakan ti pasat ti kinatawak anabayagan anapukaw kanya. Nagsaya atan? Itatapin mo saya ni papa sa kanto nagparang? Gaputa kayat ko ti mga barwanan. Kaya't ko asyak ti mangsulnit kadagiti nagkurangan ti amak kaninanang ko. Kat ti maalam atawid iti naibati asani ko day di papak ti sungbat day taatartari gagayam. Amak mo't ni papam. Oray binaybay anak. May sa adarat agtartaray ito orat mi adwa. Di mo amunoon niya tinapasaran mi iti si bibiyag pa day di papa. Kadagiti rabii asaan nga agawid. Dagitilwa ni mama ang nagarubos, gapukan ni papa. Kat di mo matamunan niya tinapasaran mi nga agina. Gapu iti kaawan day di papa. Dagiti panawon akasapulan mi ti presensya na, ngam saan ang nagpakpakita. Kabaalam ka di nga ilaban day to'y. Uray amom amasakitan kami kan ni mama. Diretsahan ka. Wen, gaputa saan lang agaputa ito iti tawid. No di kat kang runaan iti respeto ken panangabarwanan. Adto'y dagiti papeles amang ibagbaga. Nga adabingay mo kadagiti napanawan day di papa. Agyamanak. Diyak amo no, kasanong agyamanak kan ka. Saan kang agyaman? Diyak inaramid day toy. Gaputa maaklon kan aparte ti pamilyami. Inaramid ko laang day toy. Tapno awanan ti gulo ang mapasamak. Maawatan ka. Diyak amo no kabaalak. Nagsakit na panunutan ti inlimad kada kami ni papa. Ulitak. Pasensya kayo lakuman. Katagyaman na kada kayo ka ni mamam. Awan anyaman na, Julius. Kat pasensya kan. Ipaayab ko ma iti umno a panawon ni Lisa. Tapno maaklon na ti amin. Di kaya agdanag, tita. Kat ulitak tagyaman kada kayo. Di kay kaya't apasakitan. Kaya't ko lang ang maamuan. No adamot lapasat ko itinapanawan ti amak. Pasensya ka mutan. No jak pa'y amuno kaano ak anakasagana. Mabalin aday to yung tirugina. Ti kinaawan gurang-gura mapasamak. Nakasagana kang agoray, Lisa. Aging gaamaaklon naktumatlangan apasat ti kinatao day di papam. Mga baruanan tayo. Awan ti mga yat iti sitwasyon nga ayan tayo ita. Kat mabalin asika ti makagapo, Julius. Tapno maaramid mi ti mamakawan. Agyaman na kada kayo, tita. Kat ulitak. Uray pa'y noaddan dagito'y apapeles. May papan ititawid ko itamak.
Kaya't kung matapanagnakan ita kada kayo. Napudno aki di insawang ko, asaan kong alalmanan ti kinabaknang. Iso adag ito'y apapeles ngayon sa gana yo. Isublik mutlaan kada kayo. Takayat ko apanagnakan. Akayat ko lang abigbigan nyo ti kinatawak. Jak pulos almanan ti kinabaknang anapanawan day di papa. Nasdaaw kami kadagidi nga imbaga ni Julius manang Emmy. Kat kagiddan ti panagarubos ti Luana, namin pinsan anapunas ti anyaman agura, sakit tinakam, kan aminen a negatibo akella at atimpuar iti ipupusay day di amak. Tinakdaran na ti kunana adina almanen ti kinabaknang, tadina inala ti tawid na, nga uray na urnos aminen a papeles. Nasdaaw kami kan ni mama, iso nga ingka gumaan mi tinang takwat iti amin maipapan iti kinatao ni Julius. Pudno ti kunana adim makkel iti kinarigat. Kat pudno mat amin nga imbaga ti lola na iti naminsan nga iso amismo tinakisarita ken ni mamak. Nagadugayam ti saan mi nga ammo maipapan iti daydi amak. Ta idinam ammo mi ni Julius iti mismo atabon daydi papa. Impagarup mi ken ni mama no isuda iti inana ti makagapo. No apay nga dadagiti gundaway asaan mi akaden na daydi amak, kadagiti napapatag nga okasyon. Ngem saan matgayam, tanapaneknekan mi ti imbaga ni Julius, nga idi ubing paylaeng, at dala sumagmamano adaras a nagpakita kadakwada daydi amak. Sungani iti kinuna ni uliteg ko adani, analabit nga iti ayanda Julius ti papapanan na, tunggal agpakada kada kami. Gapo kadagita, ingkadeng mi iti inak adimin amun pay no anya ti kinapudno. No pay kasta, insagana min ti bagimi iti posibilidad nga amangan no addanto pay maamamumi malaksid ka ni Julius, ngam na imbaglaangan taawan matten manang. Tapno makasubadak mat ka ni Julius, ad-addan nga inya sa dagko tiriknak ken kuana, aging ga namin pinsan anapunas ti amin a negatibo arik na at timpuar, gapo iti saan anasayaat a panagam-ammumi nga agkabsat. Nakitak ti kinasalukag ni Julius nga uray no saan anakalpas iti adal, gapo iti kasasaad da iti biyag, agapwanan matlaangan ti kaawan suporta idi kadakwada daydi papa. Kat dayawak unay ti kinatakneng ti kabsat ko, tauray no kasjay ti kasasaad na, napudno kadagiti insawang na, adina almanen ti kinabaknang. Ngamjak binaybayan ti kabsat ko manang, tauray di na kumakayat, ingka gumaak at tinulungan, tapno maiyaon na ti pamilya na itirigat. Itamanang saan man anagarbo ti panagbiagda, makuna anakaaon dan itirigat, kat pakaragsakak launay. Napintas tilinangan mi ita, ultimo ni mama, kanti ina ti kabsat ko. Kaya rigan na anasingad da nga agayem, kat day tatimang paspasalibukag itiriknak, tauray pa'y nang rugi itigura kan sakit tinakam ti panagam ammumi, na ikagumaan mi anaurnos ti amin, anagturong itinasayaat kan napintas alangan-langan. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Lisa. Pagayam Alisa, nakiro ididamo ti salaysay mo, ngam kabayatan a may bukbuksilan ti amin, ininot matlaang anagbalin ana urnos,
Agingga iti nagbalinan a makatignay rikna ti tunggal pasat na. At daladag iti banag asaan mo na ilawlawag iti surat mo. Ngamsapay la kuma, ta nagustuam ti pan nakaiparang ti tunggal pasat na. Dayawon kayo gapo iti panagbalin nyo aman nakaawat iti inam. Sapay la kuma, ta agtultuloy dayta agaladyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla